Kurtul ödünçlerindän. Ödünç alan esir olêr ona, kimdän alêr o ödüncü. Pritçi, 22-nci baş, 7-nci er. Herliim istärseniz kurtulmaa borçların ükündän, te ne sıra gelecek yaparsınız. İlk, yaz kendi neetlerini, nelär lääzım alasın satın. Kararla, angıları o alışların halizdän sana lääzım. Esapla, ne kadar becerecän arttırmaa, ne kadar harcayacan hem angı harçlar sana getirmeyecek zarar gelecenektä. Çok kerä biz yapamêêrız neetlerimizi ondan, ki onnarı hiç bilmeeriz. Lääzım bilmää, nereyä gidersin hem ne türlü var nicä etişmää orayı, nereyä neetlendin. İkinci. Çeket ufak adımlardan. Esapla hepsi alışlarını, say, ne kadar harcêêrsın. Şaşacan, ne kadar arttırabilecän hem neetlerini yapabilecän. Bibliya deer, ki vakıdında biçecez ektiimizi, eer brakılmazsak yorgunnuktan. Aalama, eer kendinä hepsi istediklerini alamazsan. Üçüncü. Eer harcarsan kazandıklarından zeedä, yavaş-yavaş daalacan ölä borçlara, ani altından çıkamaycan. Eer kullanamazsan kendini alış yapmakta, ozaman unut bank kartaları için, ödeş kiyat paraylan. Dördüncü. Ver paralarından bir payını Allaha. Beki bunu sana ayıp geler işitmää, o kadar ki Hristos adadı. Verin, da sizä verilecek tepelenmiş, ölä ki dışanına akacek. Zerä ne ölçüylän ölçersiniz, ölä ölçüylän dä ölçülmüş olacınız. Beşinci. Beklämä, ki hepsi senin yaptıklarını beenecek. Açan başlêêrsın eni bişey üürenmää hem ruhça büümää çalışêrsın, ozaman çoyu beenmeer senin işlerini. Ama eer yaşamakta yaparsan sadecä o işleri, angılarını bu dünnä sever, uzaa gidämeycän. Bu üzdän, çekederäk bu gündän, Allah isteer kurtularsın borçlarından da olasın boştalıkta, diil esirliktä.